وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وإذا قلتم فاعدلوا." Kan zot koze, fer lazistis. E nou mizilman, antan ke krwayan, kan nou koze, nou koz avek lazistis kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Enn krwayan, sa ki li koze, li koz vre. Enn krwayan, li napa koz manti. Enn krwayan, li koz selman laverite. Me, frer e ser an Islam, li inportan ke nou rapel noumem, nou rapel nou bann frer, nou bann ser. Toudabor, pou resi metriz laperfeksion dan laparol, inposib. Parski nou insan, nou fer erer. Kantite prekosion ki nou pou pran kan nou pe koze, nou pa alabri de enn mankman dan bann parol, enn parol anplis, enn parol anmwins, enn parol deplase. Alor donk, laperfeksion, li pa imin sa. Dezieman, nou, vedir, antan ke, vedir, bann dimoun, spektater, layman, lodians, alor, fodre pa ke nou atann plis ki nou sipoze atann avek enn dimoun ki pe koze. Pe inport dan ki platform, lor enn mimbar, dan enn meeting, oubien dan lakaz, pe inport kot sa, nou pa profet, personn pa profet. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li koze, li koz par larevelasion. Sak parol, Allah subhanahu wa ta'ala kontrol so parol. Li pa koz nanye eksepte laverite. Li koz kiksoz ki bizin, ni plis e ni mwins. Alor, nou mizilman, nou bizin zame pran enn dimoun, nou met li konpare avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Personn pa konparab avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E fodre pa dimoun osi donn nou linpresion ki zot alaoter, koumadir zot enn referans kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Non. Alor, koz laverite, ena enn lalinn tre finn ant koz laverite, ant met enn pese enn dimoun deor, ant fer leker dimoun fer mal, ant fer dimoun gagn per, ant menas enn dimoun, ant pran loner enn dimoun. Ki diferans ena ant koz laverite avek tousala? Parski enn dimoun, li kapav pe koz laverite, li pe koz enn kiksoz ki vre, me selman li finn pran loner so frer. Eski linn koz fos? Non, laverite mem sa. Li koz enn parol ki reel. Enn dimoun, li kapav koz enn parol ki reel, me apre ki li finn koz sa, linn pran loner so frer oubien so ser. Se parol vre mem sa. Enn lot dimoun inn koz kiksoz ki bizin koze, me par konsekans, linn fer enn dimoun so leker fer mal. Alor, laverite se kwa? Ki ete sa laverite? Alor, kouma nou dir, ena enn lalinn tre finn ki demark sa bann kiksoz. Alor, kouma nou kapav kone sa ki mo pe koze la, la, se laverite ki Allah pe dir dan Koran? E non pa mizangard Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn met nou angard ki nou pa pran loner nou frer. Nou pa imilie li. Nou pa efrey li. Nou pa fer li ditor dan okenn fason avek nou lalang. Me pou nou kapav fer ladiferans, nou bizin kone se kwa laverite, pou ki nou kapav pa tom dan sa lot kote ki resanble laverite, me ki pa laverite. Alor, laverite se kwa, frer an Islam? Toudabor, tou parol ki Allah kontan. Kan enn dimoun li pou koze, pou li kone eski sa koze ki li pe koze la, se vreman laverite ki Allah aksepte la sa. E non pa sa parol ki li pe panse laverite, me so rezilta sa parol la, li pe detrir lasosiete, li pe fer dimoun so leker fer mal, li pe pran loner, li pe fer sa. Alor, toudabor, kan mo koze, poz mwa lakestion. Pe inport ki kiksoz ki pe sorti dan mo labous, eski Allah kontan sa ki mo'nn dir? Sa se premie kiksoz. Eski Allah kontan sa parol la? Eski Allah kontan sa? Sa mo ki mo'nn dir la, eski Allah kontan? Sa fraz ki mo'nn resite la, eski Allah kontan? Sa nimero 1. Sa se enn premie kriter ki nou kapav departaz sa diferan, vedir realite ki existe. Nimero 1, eski Allah kontan sa ki mo pe dir? Deziem, frer an Islam, ki motif? Parol la, li kapav, de natir, li enn bon parol, me mo lobzektif avek sa kwa? Si mo parol, mo lintansion deryer sa parol la, pou fer Allah plezir, pou gagn rekonpans avek Allah. Sa se enn laverite ki aprouve par Allah, ki nou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah kontan. Me si mo pe koz enn parol vre, me selman deryer, kase deryer sa parol la, ena lintansion pou koz prezidis, fer dimoun ditor, pou anbaras enn dimoun, pou fer enn dimoun so leker fer mal, pou egratign kelkin, pou irit kelkin, pou provok kelkin. Se pa laverite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rekomande dan Koran. Kouma apel sa? Apel sa hawa, apel sa lapasion. Alor, toudabor, bien, fer tre vizilan avek sa bann term ase teknik, bizin konpran parski konsern nou tou. Mem dan nou lakaz, parfwa arive, dan prop lakaz, ou kapav pe koz enn koze vre, ou selman pe koz traver, lager leve. Ou koz vre, lager leve. Kifer lager leve kan ou koz vre? Parski ou lintansion, se pa laverite la, ou lintansion, se exit ou madam. Oubien lintansion, se provok ou misie. Pourtan, laparol, mo'nn dir vre la, ki mo'nn dir de mal? Ou pa abitie dir sa? Etan ou madam inn avoy enn kout ver. Ou dir, ki mo'nn dir de mal? Vre, mo'nn dir vre. Me non, lintansion deryer sa parol la pa ti bon. Savedir laverite ki nou bizin, vedir vizilan, nimero 1, eski sa parol la, Allah kontan? Deziem, eski lintansion dan mo pe dir sa, ki lintansion deryer la, ki mo pe expect avek sa? Alor, lerla ki ou rapros ou avek sa laverite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou get le mesaz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, tou so parol ena le plezir d'Allah, ena trankilite ladan. Dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem li pe donn nou enn ti kout rotin, parski laverite parfwa li amer. Pa laverite toultan li pa fer ou kontan. Mem sa laverite la, ou pe gagn ti kout rotin ar li, me ou santi ou soulaze parski kifer? Parski sa parol la, Allah kontan, ena lintansion ki bon ladan. Mo pe rod dibien pou twa, mo'nn dir twa li. Trwaziem kiksoz ki demark ant sa laverite ki Allah finn ansegne dan Koran e ki finn pratike par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e sa bann lezot fos version de laverite, trwaziem kriter, se ke dan ki fason eski sa parol la ou'nn dir li a la limier lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien ou'nn dir li dapre ou lespri? Parski ena parol, nou bizin kone kouma dir li, dan ki moman dir li, dan ki fason dir li. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn instrir li ke laverite, laparol ki vre, ena so fason dir li, ena so moman dir li, ena so bann kondision ki atase avek sa. Lerla li vinn sa parol ki Allah pe dir ou, "Qultum fa'dilu." Kan zot pou koze, alor fer zistis. Fodre ena sa trwaziem kriter. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dan soura Ali Imran, Allah inn met laverite lor parol, lor lalang Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me Allah subhanahu wa ta'ala pe atir latansion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sa laverite la ena enn fason, pa kouma mo anvi, pa kouma mo anvi. "Walaw kunta faddan ghalidhal qalb lanfaddu min hawlik." Si to vilger e to pena lakonpasion dan twa, to laverite pena okenn sans. To laverite pa port okenn fri, pena okenn valer. Se pa sa laverite la ki Allah pe rod dir. Bizin konn dir li. Bizin konn dir li dan enn fason apropriye pou ki dimoun la, li reseptif e li, vedir li reazir pozitivman. Si to ti vilger, grosie e osi, vedir to ti ofansan dan to parol, dimoun ti pou kit twa avek to laverite, dimoun ti pou kit twa. Alor sa, se enn kiksoz ki temwagne sa. Enn dimoun, li kapav pe koz, dimoun pa anvi tann li, parski li vilger, li grosie, laont. Sa se bann adab ki nou, dimoun ki koze, kan nou dir dimoun ki koze, ou koze ou pa koze lakaz? Kouma ou koze ek ou zanfan? Ena paran koze ek zot gran zanfan, koze malprop, vilger. Enn frer, li kapav pe ramenn so ser a lot, me selman li servi bann term ki pa bon. Enn move tonalite, enn ler menasan. Alor donk, nou bizin get Koran, parski Koran se nou gid. Koran ki nou model, ki inspir nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nou model. Nou bizin get bien. Napa dir non laverite, kan ou gete, ou gagn tre enn vakabon. Ou gagn tre enn vilger. Apre ou dir laverite, non? Get bien. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn koz laverite. Diferans ant laparol di Profet sallallahu alayhi wa sallam ek enn dimoun ki li pe vini, li pe koz vre, me selman lintansion pa bon, laverite la initil, koumsi zame ti exist sa laverite la. Li pe koz vre, me selman li pe bles santiman dimoun, pena okenn valer sa laverite la. Allah pa aprouv sa laverite la. Li pe koze, li pe koz laverite, li pe pran loner so frer, so ser. Allah napa aprouv sa laverite la. Savedir se enn laverite, vedir ilizion, pa vre, pa enn vre verite sa. Si ou pe koze, ou pe mal koz li, sa osi Allah subhanahu wa ta'ala pa dakor. Nou bizin konn swazir le moman pou transmet laverite. Mem lakaz, se pa tou moman kot madam li fer enn erer, ou trap li la mem, e to'nn fer erer la. E Allah haram, Allah pa kontan, hein? Non, ena so moman. Pa tou moman ki nou koze. Pa tou parol dan tou moman. Sak parol ena so plas ki nou koze. Si nou pa konn sa instriksion Koran, lerla mem parol la pa fer lefe, li fer lefe linvers. Ena dimoun, li kapav mank respe Allah kan ou mal swazir le moman pou dir li laverite, ou provok li. Olie ou dir li laverite, ou finn fer li, ou provok li pou fer bann gaf. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe pase kot enn madam ki so misie inn mor, madam la kot ti ete, ti kot kabar, li ti pe plere. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pase, dir li, pran pasians. Li finn mal reponn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Inn reponn avek enn britalite, sorti ale. Me selman li pa ti kone Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn reazir, pa'nn rapel li a lord. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn gard silans, parski le moman pa apropriye. Dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa dhakkir", fer rapel, "in nafa'ati dhikra". Si sa moman la, rapel li profitab. An dot mo, si sa moman la rapel pa profitab, pa koze, res trankil. Gard silans. Atann le moman oportin, le moman apropriye pou ki ou koze. Alor donk, frer an Islam, kan nou koze, nou bizin get bien. Ki lintansion? Parski sak mo ki sorti dan nou parol, dan nou labous, Allah pou ziz nou lor la. "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Tou sa ki nou dir, ena bann anz pe ekrir. "Ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Enn ti parol, enn gro parol, Allah pou ekrir, demin ou pou trouv tou bann aksion. Alor donk, ninport kiksoz ki nou pe koze, nou pe koz laverite, nou pe koz kiksoz ki dan nou lespri, non, sa ki bizin koze, me met nimero 1, lintansion. Allah pou rekonpans nou lor lintansion e pou ziz nou dapre nou lintansion. Deziem, nou bizin get bien ki vedir, eski Allah kontan sa parol ki mo pe dir la? Si Allah pa kontan, pa koz li, parski pa pou ena barakat. Sa parol ki mo pe dir, parski parfwa arive lorgey, li kapav pran dimoun, oubien sansasion, lemosion, ou anbale, ou eksite. La, ou perdi ou kontrol. Koumsa, bizin ena enn kontrol lor ou personalite. Boukou dimoun fer erer, apre dir slip of the tongue. Ki'nn arive? Inn eksite li, li'nn koz avan li pe reflesi. Kouma nou dir, laperfeksion pena, me nou bizin gete eski Allah kontan, lintansion deryer sa parol, e trwaziem, lafason ki ou pe fer li, le moman ki ou pe dir li, tousala, li inportan pou nou koz laverite. Laverite, se enn responsabilite, frer e ser an Islam. Nou bizin, vedir, res avek laverite, napa al dan sa lextrem ki demin nou koz plis de tor ke dibien. Nou koz plis de tor avek nou lalang ki nou fer dibien. Alor donk, nou bizin aprann. Nou bizin aprann fer atansion. E la, zisteman, enn de bann mal interpretasion de Lislam. E non, sa lemal, sa bizin denons lemal. La mem soz. Lemal, bizin denonse parski enn ibadat sa. Me selman bizin get bien, frer. Bizin get bien ki ou lintansion, ou pe trouv enn kiksoz haram, ou pe trouv enn kiksoz pa bon, ou pe trouv enn dimoun inn fer enn erer, ou pe trouv enn dimoun pe abize. Savedir, wi, se enn lemal. Parey kouma laverite, se enn lemal. Me eski kan ou pe debout lor minbar pou denons sa lemal, oubien ou pe pran enn plim pou ekrir enn lartik lor sa lemal, oubien ou pe pran enn pozision piblik kont sa lemal, eski vreman ou sinser? Pe fer sa pou Allah, pou Allah kontan sa? Pou leplezir d'Allah sa? Ou bizin kone ou. Parski li tre sansib sa, pa krwar ki fasil sa, ikhlas. Se pa enn kiksoz fasil sa. Alor, bizin kone, nou pran li dan tou dimansion, mem dan ou lakaz. Nou viv li sa, frer, dan lakaz. Parfwa, lager leve ant misie madam dan, me so parol, li pe selman rod tiray so prosin. Li pe rod lager. To pe rod lager ar mwa la, mo'nn lev trankil, to pe rod lager ar mwa. Mo ti trankil la, to vinn agas mwa la. Pourtan, ki li'nn dir de mal? Non, fer atansion. Savedir, bizin get bien, mem kan ou pe denons enn lemal, bizin gete, eski Allah kontan sa parol ki mo pe tire la? Eski mo lintansion li bon? E trwaziem, eski lafason de fer, li, vedir, li kadre avek seki Allah finn ansegne, seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne? Parski, frer e ser an Islam, ena boukou bann zenn, zot inn aprann zis sa premie morso la. Sa laverite sa, sa foste sa. Sa laverite la, bizin dir, mo pa kas latet ar dimoun. Non, be sa pa Islam sa. Sa pa Islam, sa to lespri. Mo pa kas latet ar dimoun, sa se to lespri, sa pa lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Foste sa bizin denonse. Mo pa gagn traka ki pou arive enn fwa Allah kontan. Allah pe konn mo lintansion. Fos, to pa pe pratik Lislam. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, konbien fwa li'nn gard silans, alor ki bann sahaba finn etone, to gard silans, ya Rasoulullah, bizin koze. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li gagn lalis bann munafiqin, lalis de bann ipokrit. Alor, bann sahaba, ki'nn arive? Be, kifer li pa'nn divilge lalis bann ipokrit? Pourtan laverite sa. Ti kapav sanksionn zot, ti kapav touy zot, eliminn zot pou ki lennmi a linteryer pa res lamem. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, non. Pa tou kiksoz ki nou koz li kouma nou anvi, mem ki enn foste. Parfwa nou bizin enn reteni pou enn rezon ki pli gran. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, non, pa kapav fer nanye, res trankil. Li pa'nn divilge pou evit dezord dan lasosiete. Parski si enn dimoun inn konpran, lot la kapav pa konpran, ena enn konfizion arive, dan koz enn zafer, dan koz enn laverite, dan denons enn foste, ou kapav aport plis de tor ke dibien. Ya Rasoulullah, bann munafik sa, nou touy zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, non, mo per, akhsha an yuqal inna Muhammadan qatala ashabahu. Mo per, atansion, dimoun dir, Muhammad finn touy so bann konpagnon. Parski si twa to'nn kone, to'nn kapav idantifie sannla munafik. Si X dimoun ki'nn kapav idantifie, Abu Bakr finn kone, Omar finn kone. Me sa bann lezot sahaba ki tre lwin la, ki nouvel pou rant dan zot zorey? Sa bann dimoun ki res a lexteryer de la peninsil arab, ki zot pou dir? Nouvel li ale, li deforme, ziska ki sa kapav vinn enn problem, enn baryer, be Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn kriminel, li enn tiran, li enn diktater. Alor donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn aksepte res trankil lor enn gran lemal ki pe propaze, parski le konsekans pou al koz sa, li pou pli grav, so konsekans li pou pli nefas ki prezans bann munafik. Trouve? Bann zenn bizin pa eksite. Bann zenn bizin pa gagn anbete. Ekout bien, frer an Islam. L'habit ne fait pas le moine. Pa enn dialog sa. Se enn verite sa. Sirtou sa lepok. Lor minbar ena dimoun sinser, lor minbar ena Zwif dan labi mizilman, lor minbar ena informer, alim, ena double agenda, ena, nou pe viv enn realite, bizin get bien. Pa les nou kouma enn dimoun dir nou enn zafer, nou al panse din. Me selman din la, li prezerve Koran ek Sunna, pena personn ki kapav anbet nou. Mem enn dimoun, li vinn moufti lemond, me selman alinteryer li enn Yahoudi, li pa pou kapav anpes ou. Ma in tamassaktum bihima, tan ki ou tini ferm avek kwa? Avek kalam Allah, avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena personn kapav anpes ou. Me ou bizin konn ou din, konn ou paramet, kouma ou evolie, pou ki ou pa tom dan bann piez, volonterman e involonterman. Vwala Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa, li finn gard silans. Pa tou koze ki bizin koze, pa tou lemal ki bizin denonse, bizin analize. Vwala Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem, li dir a Aisha radiyallahu anha, li anvi fer enn bon aksion, enn aksion ki Allah kontan. Allah kontan. Me selman li pa'nn fer li. Li dir, mo pa pou kapav fer li parski kifer, sa aksion ki Allah kontan la, kapav amenn konfizion. Tan ki ena sa konfizion la, li pa pou le fer li. Li dir, o Aisha radiyallahu anha, law lam yakun qawmuka hadithu ahdin bil Islam, si bann Quraysh pa ti nouvo dan Lislam, la banaytul Ka'bata ala qa'idati Ibrahim alayhi salam, mo ti pou rekonstrir la Kaaba dan so form orizinal, dapre striktir, dapre plan de Ibrahim alayhi salam. Eski ou okouran, frer e ser an Islam, ki Kaaba, so form azordi li kare, so form orizinal se pa kare, so form rektang. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena enn lanvi, enn dezir pou retourn Kaaba dan so form orizinal, parski dan lepok jahiliyat, ti ena inondasion, Kaaba ti abime, zot pa finn ena sifizaman resours finansier pou kapav rekonstrir li dan so form, zot fer li kare. La zot finn met enn demi-serk pou indik, vedir, vre perimet de la Kaaba. Alor donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, non, mo pa pou kapav fer sa, tansion, konfizion, dimoun koumans gagn konfizion, zot koumans, vedir, abriti, oubien zot koumans refiz sa nouvo form. Profet sallallahu alayhi wa sallam gard silans. Zot bizin get bien. Alor donk, sa se bann adab ki nou bizin konpran. Parmi bann adab, avan ou koz laverite, avan ou denons enn foste, ou bizin gete konsekans. Enn nou koz konsekans, ou bizin mezir konsekans de ou aksion. Parmi bann adab, ou bizin kone osi, eski kiksoz la, nou ena trwa outcome, ninport ki kiksoz ki nou koze, ki laverite ki nou koze, ki foste ki nou denonse. Si arive, enn foste, kan nou pou denons li, li pou disparet. Bizin fer li. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. To ordonn lebien, to anpes lemal. Si ou pou eliminn sa lemal la, bizin fer li, obligatwar. Me si lemal la, li pou vinn pli grav, pa gagn drwa. Ou finn ekout lexanp de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann mounafik, de la rekonstriksion de la Kaaba. Alor donk, ou bizin kone, si lemal la, li pou vinn pli grav, ou res trankil. Savedir ou bizin konn mezire, be kouma ou pou mezir sa? Bazan lor kwa, ki ou reper pou kone eski sa li pou amenn plis dibien oubien sa li pou amenn plis ditor? Mo enn layman, mo Arab, mo pa kone. Kondision wazou, mo napa kone. Kondision swalat, kan fer erer dan swalat, mo pa kone. Me kouma mo pou kone sa haram la, kan mo aret li, ki so konsekans? La ou bizin konn Allah so instriksion, fas'alu ahla dhikr. Demann selwi ki ena konesans. Napa fer nanye par oumem. Napa les dimoun mont ou latet pou fer kiksoz san gidans kelkin ki ena konesans. Vizilan, get bien avan. Parey kouma ou fer dan dounia. Avan ou fer bann kiksoz, ou pa telefonn avoka, ou pa get avoka, ou ena problem litiz ant vwazin, vwazin, ki ou fer? Ou desid pou konstrir par oumem? Ou desid pou kraz miray ou vwazin? Me la kouma ou malin, hein? La ou pa kouyon. Me kifer dan din, ou pa demann selwi ki li so domenn sa, so expertiz sa, kifer ou pa demande? Bizin demande pou kapav evalie. Parski boukou bann dimoun inn fer erer dan pa konn evalie konsekans. Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, dan so lepok, ti ena enn group dimoun ki ti fini rasazie, fatige avek latirani de Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf ti enn gouverner e ti enn tiran, enn gran kriminel. Li pena limit dan so dominer ki li kapav fer. Me bann dimoun dir bizin rebel kont li, bizin tir li. Revolision, sel solision, revolision. Pa dir? Politisien pa fer ou dir sa? Sel solision, revolision, apre kan ou al ferme. Ou ki ferme li, pa ferme li. Li ena sink avoka, par 5 milion, li pe donn avoka ou, ti dimoun. Ou viv tousala. Alor donk, ou bizin get bien, seki bann ti dimoun inn leve pou al denons enn lemal, swadizan lemal, san konn mezir, san ena lakapasite pou mezir konsekans de zot aksion. Alor, Hassan al-Basri inn dir zot, e pa fer sa. Pa fer sa ki zot pe fer. Parski Hajjaj bin Youssouf, parfwa arive, frer e ser an Islam, nou sitiasion ki nou viv, li par rapor a aksion de nou lame. ما أصابك من مصيبة فبما كسبت أيدي الناس. Arive bann moman dan lavi, nou sitiasion se rezilta nou prop lame. Parfwa, lemond vinn difisil. Kifer lemond vinn difisil? Parski nou prop lame, nou bann aksion ki nou pe fer. Kan nou fer bann dezobeisans, kan nou fer erer lor later, kan nou trise, kan nou fer ditor, kan nou fer explwatasion, kan nou pran linzistis, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn lavi difisil. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, فبما كسبت أيديكم, se par rapor a aksion de ou lame. Alor Hassan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, li dir avek bann dimoun, pa bizin zot al fer rebel kont Hajjaj, pa fer sa. Parski Hajjaj, get sa gran alim, li dir Hajjaj se pinision divinn, enn pinision depi Allah sa. Parski Allah li pa inzis. Frer e ser an Islam, Allah pa inzis. Mizilman, Allah pa inzis. Allah pou donn ou gouvernman ki ou merite. Allah subhanahu wa ta'ala pou met enn gouvernman lor ou latet ki ou merite. Si ou trouv enn gouvernman ki pe abiz lor ou, ki pe kokin ou, ki pe explwat ou, ki pe fer linzistis vinn zistis, ki pe fer lazistis vinn linzistis, ki pe fer inosan vinn koupab, ki pe fer koupab vinn inosan, ki pe ras trankilite dimoun, ki pe ras trankilite, boner dimoun, ki pe fer dimoun so leker fer mal, ki pe fer dimoun zot larm pe koule, ki pe fer zanfan vinn orfelin, ki pe fer madam vinn vev, se parski ou fer li ou. Parski ou ki fer sa. Allah donn ou enn santans parey. كما تكونوا يولى عليكم. Get sa parol. Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma to fer, Allah pou met enn dirizan parey lor to latet. Kouma to fer, Allah pou met enn dirizan similer lor to latet. Eski Allah koz manti? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koz manti? Savedir tou sa ki pe ariv, tou sa ki enn gouvernman fer kom abi, kone sak item de sa abi la, ou pe pratik li ou, dan ou lakaz, swa dan ou travay, swa dan lasosiete, an piblik, an sekre. Avek ou larzan, avek ou lafors, avek ou konesans, ou pe fer li, Allah dir, atann, mo fer enn kikenn fer sa ar twa. كما تدين تدان. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dir, kouma to fer, to pou sibir lamem sor. Lamem sor to pou sibir. Alor donk, Hassan al-Basri finn explik sa lozik ki nou bizin konpran zordi. Sa ki pe ariv nou la, parski nou, nou fer sa ek lezot. Nou fer sa lezot, al asize, gete ou fer sa ek lezot. Sakenn dan so degre. Ena li fer sa ek so madam, ena li fer koumsa ek so misie, ena li fer koumsa vizavi so zanfan, ena fer koumsa vizavi so paran, ena fer koumsa vizavi so bann travayer, ena azir koumsa avek so bann vwazin, vwazinn, ena fer koumsa avek so bann fami, oubien avek dimoun lor sime. Li fer sa, li pey parey. Sa se parol Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, nou bizin get bien parol bann sahaba radiyallahu anhum, كما تكونوا يولى عليكم, kouma to ete, Allah pou met enn lotorite parey lor twa. Kouma to fer, to pou sibir lemem sor. Alor, Hassan al-Basri, li konn tousala plis ki nou. Li dir, bannla pa fer sa, pinision Allah sa. Zot anvi ki Allah met enn dirizan ki ena pitie pou zot, ki fer zistis anver zot, ki konn viv avek zot, sanz zot, sanz zot, sanz nou. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, Allah pa pou sanz enn pep tan ki sa pep la pa sanz limem. Nou bizin sanz nou. Lerla Allah sanz nou sitiasion, parski nanye pa arive exsepte par Allah so lord. Nou bizin sanz nou sitiasion, frer e ser an Islam. Alor donk, Hajjaj bin Youssouf finn met laverite devan zot. Finn dir zot le konsekans de zot aksion. Li dir zot, pinision Allah, zot pou kapav tir Allah kan li, li met sa pinision la, pou kapav tire ou, ou kapav rivaliz avek Allah. Pa pou kapav rivaliz avek Allah. Ou kapav tir enn gouvernman tiran ki Allah inn mete par rapor a ou aksion, ou ekout dimoun, ou ekout politisien, ou panse politisien pou fer ou boner, politisien pou fer ou lavenir, politisien pou sanz ou lavi dan 100 zour. Bay ki'nn dir li pou sanz ou lavi dan 100 zour la, li pou fini ladrog dan 100 zour la. Li'nn achieve tou li. Li'nn gagn sato, li'nn gagn loner, li'nn gagn milion, li'nn gagn tou li. Ou ki'nn arive, ou lavi inn sanze dan 100 zour, vre? Ou ankor ekout politisien. Ou ankor krwar dan Allah so parol ou pa krwar. Dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so parol ou pa krwar. Dan politisien so parol ou krwar. Ou ankor krwar mem. Pe ankor fer ou krwar ki zot, zot pou sanz ou lavi. Ki zot, zot pou amenn enn, zot pou fer ou fasilit ou rizk. Zot, zot pou fasilit ou lavi, ou materyel. Zot pou donn ou manze, bwar. Zot pou met barakat dan ou larzan. Ou pou gagn, zot pou bes inflasion, zot. Allah subhanahu wa ta'ala ki zwe ek linflasion. Parski nouritir, manze, bwar, prodwi, prodiksion, tousala, se dan sou kontrol Allah sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li, li'nn dir, "Kulla yawmin huwa fi sha'n." Sak instan, Allah subhanahu wa ta'ala, yaqbid wa yabsut. Li pran, li done. Allah subhanahu wa ta'ala, li lev bann pri, li bes bann pri. Allah subhanahu wa ta'ala ki kontrol lemarse. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes dimoun kontrol lemarse. Dan lepok jahiliya, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann komersan ti sove, ti al get bann bedwin, bann bedwin pa konn pri. Pa konn pri. Semenn pase, ti vini, ti vann pomdamour 10 roupi. Li ankor krwar 10 roupi, li, pomdamour vinn 100 roupi. Pa kone li. Bann magouyer, ki zot fer? Zot galoupe, zot ale. Pa gagn traka, bedwin. Nou pran to sarz, ale, ale, konbien? Nou donn 11 roupi kado. Bedwin kontan, letan gete ki'nn arive, inn explwat bedwin. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, naha Nabi sallallahu alayhi wa sallam an talaqqi rukban. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn anpes al zwenn bann bedwin ki pa konn pri di marse, les zot vini, les Allah zer lemarse. Savedir ki Allah ki zer lekonomi. Allah ki zer linflasion. Allah met barakat. Allah anlev barakat. Alor donk, napa krwar politisien. Kouma nou sorti dan sa sitiasion la? Kouma nou sorti de sa sitiasion la? Hassan al-Basri dir, retourn ver Allah. Retourn ver Allah. Me selman, borne dan tou lepok ena, ki ou kone ou? To enn las, to enn kapon. Savedir ki apel kapon, bann dimoun ki pa toultan li koze. Li gard silans, savedir enn las. Pa sa, se ou definision. Savedir nou, nou bizin lager, nou bizin desann lor sime. Desann lor sime, al fer dezord. Apre to ale, to al gele dan prizon, apre to dir bann eskiz an piblik. Lerla to fer sa? Alor donk, zot finn refiz pou krwar parol de Hassan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, zot finn al konfront larme de Hajjaj bin Youssouf. De santenn, de santenn de bann dimoun sinser, bann dimoun sinser me jahil, bann dimoun sinser ki pe rod laverite, me selman pe les zot kontrole par lemosion, pe les zot dikte par lignorans, zot motif pa bon, zot lafason pa bon. Alor, alafin, outcome, rezilta de sa konfrontasion la, Hajjaj bin Youssouf so larme, alafin, inn res intak, 700 dimoun inn vinn zero. Tou inn mor. Linn exterminn sa dimoun, bann dimoun la net. Kifer? Parski zot finn kontredir Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer e ser an Islam, ninport ki nou fer, ninport ki nou koze, mezir konsekans. Parski parfwa arive nou koze, nou pa pe asim, nou pa pe mezir konsekans, nou gagn problem. Nou kapav expoz dimoun avek difikilte. Enn parol ki mo tire dan mo labous kapav koz, pa koz mwa ditor, kapav mo sekiriz mwa, koz mo fami ditor. Koz mo fami ditor. Mwa, mo dan comfort zone, mo frer pe gagn bate lor sime, mo papa pe gagn difikilte, mo lot ti frer pa gagn travay, parski mo labous, mo pa pe kapav kontrol mo labous. Ou trouve lor Facebook ki pe arive? Ou pa tande? Ou kone keyboard warrior apel sa? Konn ki mo dwa rien, mo asiz dan mo comfort zone, mo kriye, mo zoure. Wey, taler mo vini la, si mo vini la, taler mo vini, si mo vini. Ti pa pou vini li. Taler mo vini, si mo vini, taler mo vini, si mo vini. Bann la pa gagn li, pou gagn to papa taye. Pou gagn to ser, pou gagn to garson, to tifi. Savedir, bizin pran kont, frer an Islam, avek Allah, kan ou mars avek Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan ena sikse. Me kan ou swiv ou pasion, ou swiv jahil, ou swiv inbesil, ou swiv bann ki pe mont ou lespri, alor toultan ou pou gagn difikilte lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Mo espere ki zot inn konpran le mesaz. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel, parski rapel, li profit bann dimoun ki ena iman. Pli gran tiran ki later finn kone, se Faraon. Answit, bann pli gran tiran ki later finn kone, se Qaroun. E dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena boukou bann tiran. E apre lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn ena bann tiran. Dan tou bor, dan tou relizion. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lizie pou nou trouve, finn donn nou zorey pou nou ekoute, finn donn nou lintelizans pou nou kapav al fer resers. Ki'nn ariv konsekans de bann ki fer ditor, bann ki fer dominer, bann ki fer dimoun so leker fer mal, bann dimoun ki ras trankilite dimoun, bann dimoun ki efrey dimoun, bann dimoun ki exploat lezot ki pli feb, bann lezot ki falsifie lazistis. Ki zot konsekans? Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn Koran, inn rakont konsekans kan ou abiz ou pozision. Kan ou abiz faver Allah ki'nn donn ou, larzan se faver Allah. Kan ou abiz ou larzan pou fer ditor lezot dimoun. Kan ou abiz ou stati dan lasosiete, ou pozision dan lasosiete pou abiz lot dimoun. Kan ou servi ou lafors pou fer ditor dimoun. Avan ou, finn ena kouma ou. Ou pa premie dimoun ki pe fer sa. Pa premie gouvernman ki pe fer sa. Pa premie gang ki pe fer sa. Pa premie gro lebra ki fer sa. Pa premie pei ki abiz lor enn lot pei. Pena exsepsion. Allah, alafin, li detrir bann ki abize. Depi le komansman de tan ziska yawmul qiyama, al-aqibatu lil muttaqin. Lanze final ki tourn dan lavantaz selman bann ki ena taqwa, bann zalimin non, bann inzis non, Allah detrir zot. Kouma Allah finn detrir Faraon? Inn detrir li avek imiliasion. Inn nway li e li pe kriye Allah, Allah, met dir, met labou dan so labous. Li touf ar labou. Jibril alayhis salam dir, "To konn gete, ya Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo'nn fons labou dan so labous pou li pa dir la ilaha illallah." Qaroun, li finn mor avek imiliasion, inn pran li ek so sato, ek so trezor, inn fons dan later. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Tou tiran mal fini koumsa. Alor donk, pey konsekans kan ou fer dimoun ditor. Ou pa pou eternel, ou larzan pa pou fer ou viv pou toultan, ou bann lafors pa pou fer ou res pou toultan, vedir, inpini. Tou dimoun al ver enn deklin. Tou bann gran pwisans al ver enn deklin. Ou'nn gete Linion Sovietik, pou ariv tou, Lamerik osi, USA osi pou arive, Yahoud osi pou arive, Izrael osi pou arive, tou pei mizilman ki'nn fer latirani osi parey, tou bann gouvernman tiran dan Tunizi, et cetera. Zot osi zot pou sibir lamem soz. Parski sa se sounnat Allah sa. Sa se sounnat Allah. Si twa enn individi, to dan sa kategori ki fer ditor, twa to enn politisien, to fer ditor, twa to enn minis, to fer ditor, twa to enn milioner, to fer ditor, atann to lafin pe vini. Parski Allah, la yukhlifullahu al-mi'ad. Allah, li napa kontradir so parol, e sa term ki li'nn mete pou zwenn ou la, li pou vini to ou tar. Swa li pou fini ou lor dounia, swa le zour J, le zour di Qiyama, li pou apel ou, e lerla ou pou al rann ou kont. Donk, nou tou, gete ki nou pe fer lor later. Kouma nou anvi viv? Laperfeksion, wi, pena, nou fer zefor ki nou viv kouma enn bon mizilman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.